I hereby nominate Honorable Nosiviwe Noluthando Mapisa-Nqakula as candidate for Speaker. Ngalentsasa i-ANC epalamente iphakamise igama likankosikazi Mapisa-Nqakula kuba ibenguye umbhexeshi wendlu mthetho kuya phambili. Ukanti nalo iqela eliphikisayo i-DA liphakamise igama lelungu lalo. I, Natasha, Wendy, Anita, Matsone, have the pleasure of nominating as Speaker of the National Assembly of the Republic of South Africa, Dr. Annelie Lotriet, MP. I thank you. Emva kwale nkqubo yokuphakanyiswa kwamagama uJudge John Hlophe nochophelele inkqubo uyacela kuba kuvotwe. Ukanti ngaphambili ilungu le-IFP livakalise ingxalabo ngokuphakanyiswa kwegama lika-Nqakula kwesikhundla. We're certainly not going to be supporting the nominee of the ANC, and not because of the infighting and factions that they have within themselves, but because when we look at the person that they've nominated and we look at the kind of leadership or lack of leadership and governance that has been offered in any position that she had, it doesn't inspire confidence in us as the IFP that we should have that kind of person sitting at the head of Parliament, which is, an arm of government, a very, very important arm of government, sitting there representing, Parliament as an institution. And it is for that, amongst other reasons, for example, during the recent mayhem in KZN and Gauteng. Ukuphakanyiswa kwegama lika-Nqakula kwesikhundla kuza emva kokuba umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa ehlengahlengise ikhabhinethi yakhe ebutsheni bale nyanga. Kwaye kunje iyaqhuba inkqubo yokubala ivoti epalamente. Iindaba, Bongiwe, Priscilla.